Maneira, Prezidente instituisaun iha Timor kalma. Apezar de iha naun ruma, mas ita karik problema izoladu, ne'e sei hamutuk ho problema iha Ainaro. Ne'ebé izoladu, iha Dili, iha ne'ebá, mas loos problema ida ke bibi-bibi, tanba iha festividades ne'e tempu, ema hemu. I mós, além de mós, hemu dor. Hemu lanu uitoan. Lanu hamutuk, eh? Lanu hamutuk. Mas diskute, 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 liafuan ida sai sala tiha, ba konta. Mas prontu, Prezidente, mós agradese ba sua Komisáriu. Dispozisaun hamutuk ninian atu kria nafatin dame iha ita-nia rain. Ha'u ko'alia mós ba Prezidente, iha meia-noite 31, ha'u bá taka Orsamentu Estadu iha Beto ne'ebá. I haree katak iha items balun ke la konsege ezekuta hotu, ha'u mós atensaun katak ida-ne'e sai hanesan sempre lisaun ida, fatór ida ne'ebé bele ezije ba governu atu haree didi'ak, tau osan ne'ebé tau osan barbarak, tau osan natoon-natoon, hodi bele ezekuta tiha. Problema di'ak ida maka ita bele dehan asegura hela tanba osan sira-ne'e bele fila ba kofre Estadu. Enkuantu antes, lakon hela de'it, lakon hela de'it, lakon hela de'it. Ami tenke buka fali, sai husi banku, sai husi ne'e, sai husi ba, atu fila ba kofre Estadu. Ha'u kontente haree Prezidente agora ho saúde. Agora trankilu, di'ak, ita kontente. Ami na'in-rua ko'alia uitoan kona-ba Primeiru-Ministru australianu atu mai, ne'ebé sei prepara, mai 28 fulan ida-ne'e. Prezidente mós sei koordena nafatin atu simu oinsá, iha ne'ebé, oinsá, oinsá, buat sira-ne'e hotu importante ba ita, ita husu votu, importante ba ita. I sei simu Primeiru-Ministru Albanese, hodi ita, komu sei iha loron semana, fulan ida, fulan ida nia laran sei, mas depois sei informa nafatin ba informa sira. Ami informa ba Prezidente katak ita momentu ne'e, ita hakarak hela prezidénsia CPLP, tanba Guiné-Bissau. Ne'ebé sei iha durante tinan ne'e mós iha atividade ida. Ami haree hela tanba iha 17 de julho, CPLP halo 30 anos. Entaun, Prezidente mós dehan, enkontru xefe de Estadu CPLP nian online de'it. Tanba ne'e akontese ona iha durante Covid nian, ikus-ikus ne'e mós online. Mas diretu, ne'ebé, ikus fali ne'e maka sei informa ba ita-boot sira, para sei atividades kulturál ida, ne'e, Ministru Negósius Estranjeirus nian. Kona-ba ASEAN mós, ita tama tiha ona, mas servisu sira hotu. Servisu sira hotu. Ne'ebé, saida mak ami hasai tuir regras ASEAN nian, maka se ministru ida mak bá, nia tenke informa ba Konsellu. Ida fali mai mós informa, públiku hotu hatene, tanba buat ne'e la'ós ida kalan nian, ida kalan nian. Ita kuandu katuas ona ita lupa. Konsellu Ministru, sin. Konsellu Ministru nian, informa ba Prezidente, Liuliu kona-ba planu estratéjiku ba seguransa interna. Sin, sin, obrigadu barak. Sin, señór Primeiru-Ministru, señór Primeiru-Ministru, funsionáriu preokupa kona-ba saláriu désimu terseiru. Primeiru-Ministru nian. Ne'e la'ós primeira vez maka la selu iha dezembru, mas iha janeiru selu. Ne'e la'ós primeira vez. Entaun funsionáriu sira bele iha, devia agradese tanba lae, bá sosa tiha tua, hotu tiha, depois oan sira atu bá eskola, osan la iha. Sei selu. Ne'ebé, husu ba funsionáriu sira-ne'e, ne'e primeira vez maka akontese. Ne'e falta de kálkulu mós, mas prontu, sempre. Ne'e duni, hotu-hotu hatene ona katak iha janeiru sei selu. Agora, ita foin dadauk ne'e mak ita iha feriadu ida permanente ida. Ohin, parese ke ohin. Ohin se imi hakarak, imi bá to'o iha finansas, haree diretores hotu-hotu finansas ninian, husi ministériu, husi instituisoens sira seluk, iha ona finansas ne'ebá, para atu loke free balance ne'ebé osan bele komesa sai ona, ne'ebé ba komesa ba to'o. Ba agora kedas ba finansas. Sin, sin, Senhor Primeiro-Ministro, sim, o senhor Ministro dos Negócios Estrangeiros apresentou ontem no Conselho de Ministros as prioridades da presidência de Timor-Leste face à Timor-Leste. Quais são? Não exatamente ainda. Ontem foi apresentado, aquilo também foi já nos fins de dezembro. Recomendamos ao Ministério, ao Ministro, para na próxima semana, nas próximas semanas, apresentarem as atividades, as prioridades. O Presidente hoje, ao falar com o Presidente, o Presidente sugeriu que retomássemos o tema que a Guiné-Bissau tinha sugerido e aprovado. Porque nós estamos, vamos dizer, usurpamos metade do período da Guiné-Bissau. Primeiru-Ministru, mandatu Prezidente Autoridade RAEOA ninian remata iha dia 31 de dezembro tinan kotuk. Karik oras ne'e governu estende tan nia mandatu ka oinsá, tanba ohin dia 8. Sim. O Primeiro-Ministro australiano visita Timor agora no final de janeiro. É uma visita importante, tendo em conta também as expectativas de Timor de desenvolver a indústria petrolífera na Costa Sul. Eu hoje falei a eles, eu falei sobre isso e disse que ainda não é tempo para esclarecer muita coisa. Ainda temos 20 dias, vamos lá dizer assim, e durante este período todo vamos informar o que vier a suceder. Não vale a pena. Iha ida planu ruma atu troka ita-nia komisáriu, komandante jerál, komandante jerál, segundu komandante jerál, karik iha ona? Ha'u maka ministru do Interiór. Entaun, imi hein ne'e, ha'u bá toma pose de'it nu'udar ministru do Interiór, i depois Iha segunda foin lalais ne'e, Primeiru-Ministru alerta katak husu ba funsionáriu públiku sira atu hadi'a erru sira ne'ebé mak sira komete. Karik durante ne'e, primeiru, erru sira ne'ebé maka sira halo durante tinan 2025. Karik Primeiru-Ministru nia haree ba prestasaun servisu funsionáriu públiku sira antes oinsá? Ha'u la koñese, ha'u koñese instituisaun. Se instituisaun mak hatudu durante, ha'u koñese instituisaun. Iha laran ba, dala ruma ita-boot sira servisu di'ak, mas ema nia an ne'e la hatene servisu. Ne'ebé ha'u labele temi funsionáriu, ha'u temi instituisaun, kuandu la kasa, buat ida la kasa. Sin, tá. Sin, oinsá ita-boot nia haree kona-ba sidadaun Indonézia ne'ebé mak falsifika dokumentu veteranu? Oh, ne'e por acaso, ita-boot nia xefe, horiseik tama ne'e ba, be, ami entrega tiha ona ba iha ministru veteranus nian. Ne'ebé, ha'u labele rezolve buat hotu-hotu. Ne'e lae. Ok. Sin, tá. Mas sira hakarak mak fali. Ha'u mós baruk de servisu, ha'u briga, ne'e bele. Ha'u-nia problema mak ne'e, ha'u briga, imi ne'e, ha'u labele fuma. Mas sai foto hamutuk ho bola. Oh. Sira sai foto. Ika. Fila, fila de'it ba, fila de'it. Fila, fila de'it. Entaun, hasai husi ne'ebá. Sin. Hasai husi ne'ebá.